Taddart tcud. قرية 99 شهيدا، أو هكذا استحقت أن تكون بتضحيات أبنائها من أجل الوطن. أرض سقي ترابها بدماء شهداء نساء ورجالا، وهبوا حياتهم لتنعم بالحرية. دروب وعرة وجبال تحكي تاريخ قرية إكرسافن التي ما تزال تعرفها جيدا. كيف لا وحجارة هذه الأزقة والمداشر هي الأخرى كل منها تحفر في الزمن حكاية. Ddula-nsen, iggten ittawin lewhi-k, ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-ik. Ma tecfiḍ-d i ddula-nsen, iggten ittawin lewhi-k. هنا الرجال يحتفظ بكل حلقات هذه القرية لتصنع فيهم وتبث الأمل. حتى النسوة وبكل كرامتهن لا تزال تحفظن هذه الأزقة جيدا لتروي كل منها التفاصيل الدقيقة لإكرسافن. Imezdaɣ n taddart n Ikersafen, yeɛni akk mouvement associatif yellan yid-s, d le comité de village, sont prêts à accueillir le festival Raconte-Arts, l'édition tis 12. Akk allalen ayen ilaqen bac l'édition-agi ad tɛeddi deg tegnatin yelhan, wejden, ulamma c'est pas facile. Akken teẓram, la Raconte-Arts avec plusieurs actions deg-s, plusieurs festivités, plusieurs coins, neɣ s'héberger plus de 300 personnes, neɣ prendre en charge 300 personnes, mais allalen. C'est un festival qui, depuis les premières années, qui n'a rien à voir avec ce qu'on appelle le festival conventionnel. On ne vient pas pour donner des leçons. On vient pour partager des moments. C'est-à-dire que l'IG, il vient pour donner et prendre. Et transmettre, c'est-à-dire que هنايا, par exemple, il y a des musiciens, il y a des plasticiens, il y a des conteurs. Yili aṭas les forums, ɛla xaṭer aseggas-a taddart-agi, madame tettwassen s tezdeg. Donc, ad nexdem un forum sur l'écologie, sur l'environnement. Tettwassen daɣen taddart, le 4 décembre 54, elle a été bombardée, donc hudden-tt Fransa. Daɣen ad nexdem un forum sur la révolution, sur la guerre d'Algérie, daɣen nsemma-as la guerre d'Algérie revisitée. Le forum wis tlata, c'est sur tajmaɛt, sur tajmaɛt, ɛla xaṭer nekkni seg wasmi nebda Raconte-Arts i nqeddec di tejmuyaɛ, xaṭer d amkan ɣur-neɣ i yesɛan azal ameqqran, ameqqran di temnaḍt-agi n Leqbayel, di tmurt n Leqbayel. Tajmaɛt i d ṣṣeḥ, c'est tajmaɛt i wacu i yettilin les décisions politiques, les décisions sociales, et cetera. A wi yufan tura tajmaɛt ad taf daɣen amkan-is deg yidles, c'est-à-dire ad yuɣal c'est un espace culturel. قافلة احكي لي فنا، Raconte-Arts، التظاهرة الثقافية التي حطت رحالها هذه المرة بإكرسافن، كانت محطة لاكتشاف سحر هذه القرية من جهة، ومن جهة أخرى اكتشاف المواهب والإبداعات. ترحيب واسع بهذه التظاهرة التي ارتمت بين أحضان جبال بوزقن المطلة على عرش آث ينجر. شباب من كل الفئات العمرية تتغنى بالحياة والحب والسلام. لوحات جميلة نسجتها ألوان التنوع الثقافي. Bismillah rreḥman rraḥim, deg wasmi neɛreq drapeau, ya Laṭif, kul axxam deg-s wa d-aysi. Qqaren-a wi heddren i win ara d-ifehmen, heddren, lhedra ttawin-tt waḍu. Deg wasmi neɛreq drapeau, ya Laṭif, kul axxam deg-s wa d-aysi. Tiderwect tzid yiwet n qisari. Kul axxam deg-s iḍebs, tarbut tebḍa, taxriḍt tebḍa. Ifka-yaɣ-d Rebbi sselṭan. Ma thedreḍ 100, ma teqqimeḍ 400. Macahu كان بداية لكل قصة مشوقة لطالما ألهتنا الجدات بها لأيام متتالية، قصص تشكل جزءا من ذاكرتنا الجماعية. ها هي اليوم تعود، ولكن للتذكر والتمعن. Nxeddem des spectacles arabo-berbères, neɣ franco-berbères, un peu partout en Algérie. On part ensemble pour faire ce même spectacle en kabyle et en arabe, ou arabe, kabyle, français, arabe, kabyle aussi. On fait en bilingue pour le public, différents publics. Et cette année, au Raconte-Arts, on a fait un spectacle arabo-berbère pour les femmes, surtout un public pour les femmes. En face de la fontaine, on a présenté un conte aussi, malgré la chaleur, le soleil, mais quand même, on a résisté, malgré le mais on a résisté. Parce que ma tẓerḍ akk tulawin-nni lferḥa, ma teqqim s lferḥ, awakken ad slent timucuha, awakken ad slent icewwiqen, awakken ad slent i ubendayer n at zik. Un grand plaisir de toute façon à partager avec ces... Comme on dit, on balance le conte. Quand on est chez les Touaregs, on raconte les contes des Chaouis. Quand on est en Kabylie, on essaye de raconter des échanges, voilà, des échanges, voilà. On dit toujours ce qu'on a appris. كان يا ما كان، كيما حكاو ناس زمان، بلسان فصيح ومزيان، في واحد المدينة بعيدة على العيان، عايش سيد السلطان، وما سلطان في ملكه غير الله تعالى. Yella wa yellan, almi yella yiwen n zzman, yiwen n sselṭan, sselṭan ala Rebbi. Et voilà, c'est comme ça. أسرار لا يفك شفرتها إلا من نهل من قصص الجد. ولأن كثيرا ما ارتبط شموخ جبال جرجرة بشموخ نسائها، هؤلاء النسوة ما زلن يصنعن مجد المرأة القبائلية بزيها التقليدي وعنفوانها الذي تحتفظ بسره قصائد أشويق. حكاية يقرسافن مع الفن والتراث علاقة أبدية مستمرة لتروي ثالا عطش ظمأ برشفات ثقافية. Rziɣ-d ar ɣur-m akken ẓreɣ, d yemma acḥal i leɛbeɣ, temẓi-w. ولطالما كان الليل والقمر المترسم في السماء رمزا من رموز جبال جرجرة، ليقول أشويق ما لم تستطع أن تبوح به المرأة القبائلية عاليا. الوطن، الحب والجمال، الفرح والألم، كلها صور تترسم في أغاني وأشعار هذه النسوة لترقص على نغماتها بكل رشاقة. وعلى خطى طاوس عمروش، ثيغري وزار أو صرخة الأصول، إحدى الفرق التي رسمت ورفعت مشعل هذه الثقافة الشفهية المترسخة. Ccna n zik, xaṭer ccna n zik nugad qrib ad yekfu. Aql-aɣ dagi akken ad nḥewwes ad naker ciṭuḥ, ad neḥyu aẓar i ttun ahat wiyaḍ. Mi ara ɣ-d-siwlen, nekkenti s Tiɣri Uẓar, aql-aɣ daymen da. Si zik, nhedder d'abord akked yemma, tettak-aɣ-d isefra, tettak-aɣ-d les airs. Ensuite, plus tard, quand le groupe s'est formé, on a commencé à chanter. Comme yemma ulac-itt, temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, nettruḥ ɣer temɣarin n taddart-nneɣ. Nẓer timɣarin n tudrin nniḍen, nruḥ ar Sidi Ɛic, nruḥ akk ar tudrin-agi i d-yezzin. I ass-agi-nni, ussan-agi aql-aɣ deg Wersafen, i wakken ad nkemmel la recherche-agi-nni, justement, la collecte de poésie et des airs. Le patrimoine oral, il y a un grand problème parce qu'il est lié à la mémoire des personnes âgées. Et ayen i d-tejmeɛ ddakira n yemdanen-agi, tlawin-agi neɣ n yergazen, yelha ad t-id-nawi. Et on fait souvent des entretiens avec tilawin. En 2012, deg Ɛekkuren i taddart anda d-nurza, i d-nusa, nexdem 12 les entretiens akked tlawin. Entre 2012 et maintenant 2015, ahat yewweḍ uzal n 25 tlawin di taddart Ugusim, ilindi, di lǧemɛa n Sariǧ, deg At Ɛisi, dinna ɣur-neɣ. Sɛiɣ yiwet n tmeddakelt-iw daɣen d taṭalyanit i d-yeṭṭfen tilawin di Tawrirt Meqqren di 2009. Et franchement, c'est un plaisir mi ara nsel i leɣna-agi. Tella daɣen yiwet n tmeṭṭut, Bulmagectum, i ɣ-d-yefkan aṭas isefra, u mazal ur ten-nɣenni ara, axaṭer azal-nsen meqqer aṭas, les mélodies-nsent, jamais nesla-tent di ddunit-nteɣ, et c'est très important de les retravailler. Tajmilt a Rebbi, d ahejnan yegra-d afriwen. Tayemmat ay d awal. Tayemmat ay d awal, nekkni nekka-d seg wawal. Donc, tant que ad nejmeɛ ayen i ɣ-d-tefka yemma-tneɣ, taqbaylit ur tettmettat ara. La sauvegarde du patrimoine, l'objectif, la sauvegarde, la collecte, la sauvegarde et la transmission, parce qu'il faut savoir qu'on fait des ateliers de transmission. On a deux chorales en France, yiwet tettaṭṭaf-itt Nadia, tayeḍ ttaṭṭafeɣ-tt nekki. On va en créer d'autres. Il y a une chorale en Italie, donc, imi nesseḥfaḍ ccna-agi-nni nneɣ n Leqbayel. Nxemmem fell-as, axaṭer d tameṭṭut i d-ijemɛen aṭas isefra n zik. D yemma-s, Faḍma n At Menṣur, ad tt-yerḥem Rebbi, i s-id-yefkan isefra. Nettat tejmeɛ-iten, d acu, nettat i lweqt-nni tufa win ara tt-iɛiwnen, ad d-iniɣ win ara tt-iɛiwnen, tseǧǧel-iten isefra-agi, texdem xemsa iḍebsiyen, anda imxallafen lumuṛ, texdem ɣef lɣerba, texdem ccna n ddikar. D tameṭṭut yesɛan aṭas azal, elle a fait des recherches et ur nezmir ara, ur nxeddem ara i tmawit, dans l'oralité, ma ur nettxemmim ara, ur d-nettmekta ara Ṭawes Ɛemruc. Ṭawes Ɛemruc. Nekkni daɣen nessaram tamurt n Lezzayer a ɣ-id-muqel akka ciṭuḥ, a aɣ-tɛiwen i wakken ula d nekkenti ad d-nessufeɣ les CD-nteɣ. Ça fait 6 ans. Xaṭerc tura 6 snin ayagi i ncennu, almi d ass-a nɣenna i lǧemɛa n Sariǧ, d Raconte-Arts i ɣ-yettaken daymen abrid i wakken ad d-nɣenni. Un grand merci i Ḥasan Metref, parce que umnen ɣef wayen akka nxeddem, gren-d afus, ɛawnen-aɣ-id. Wala, yeɛni, mer d lebɣi kayul, ayen i nxeddem akkagi, nebɣa ad slen akk Izzayriyen. ومع بزوغ كل شعاع مع أشعة الفجر، تبزغ مع Large, très large, هكذاك. Et bon, quand je suis venu choisir mon espace, parce que أنا j'ai besoin simplement مضرب واحد برك. Bon, خيرت هذاك المضرب هذا. Mais كي جيت أنا ما كانش هكذاك. هذاك le mur هذاك ما كانش كي جيت au mois de mars pour préparer le festival. والو. وأنا مولف أنا mes interventions en général نديرهم dans un endroit qui a déjà une histoire. Pas sur un mur جديد. Mais معليش، هذه خطرة، je pouvais pas faire autrement. Parce que c'est difficile, parce qu'un mur blanc ما عندوش حكاية. Il est neuf, il n'a pas une vie. Donc, أنا, donc je rentre, je suis le premier à entrer dans cette vie هكذاك. Mais d'habitude, je rentre sur des murs où il y a des choses déjà qui existent. J'ajoute quelque chose. نقول لكم باللي هنايا، je ne viens pas pour embellir un espace. Je viens pour dire quelque chose. Nekk nusa-d i wakken ad nettekki i tedwilt-agi tis 12 n Raconte-Arts, anda i d-mlalen aṭas inaẓuren, aṭas ifennanen, dinna sferḥen aṭas, aṭas. Raconte-Arts فرحة وفرصة لاكتشاف المواهب الجديدة ورسمها بألوان الطيف. Xeddmeɣ akk akka cwiya cwiya si les styles-agi, xeddmeɣ l'abstrait, xeddmeɣ figuratif. Ata twayeḍ acu xedmeɣ irkelli. Sen-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i inezdaɣ Igersafen, i yesteṛḥben yes-neɣ akken ilaq, akked wagad i d-iɛerḍen. Sen-iniɣ tanemmirt d tameqqrant. وعلى مدار الأسبوع كانت إيجرسافن ملكة زارتها كل أنواع الطبوع الموسيقية. Acḥal mazal, acḥal mazal, i wakken ad yuɣal. C'est facile, c'est pas facile, imigri yerǧa meskin. C'est facile, c'est pas facile, à Marseille ou à Belleville. C'est facile, c'est pas C'est ayen ixedmen akkagi, déjà, uqbel les Raconte-Arts, je crois, le village-agi, il est vraiment très propre. Déjà, deg wallaɣ-nsen, ad ten-ttwaliɣ, kkren d yiman-nsen, ur ttraǧun ara wiḍ ad asen ad ten-selken, neɣ ad ten-zizgen. Kksen i umqcic yellan Igersafen, semḥ-iyi, Igersafen, ṣafi, Igersafen, d taqbaylit zeddigen. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemma tenna-d, am ur tesɛiḍ ay ččiɣ, i yidmaren ak-t-id-fkiɣ. Acḥal d abrid ay isli, yemma tenna. Am ur tesɛiḍ ay čči, deg idmaren ak-t-id-tefka. Ula d akerfa ur terwi, ula d akerfa ur terwi, amek ara k-id-tas Newra, amek ara k-id-tas Newra. Nehder f la réussite de l'événement, yeɛni c'est quelque chose qui nous a honorés, qui nous a surpris surtout. Kini lliɣ heddreɣ tura f le mouvement associatif un peu partout. Tamurt n Leqbayel i ssneɣ mliḥ n dagi kini. Donc ttxalaḍeɣ akkit, nniɣ-as amek, par quel miracle, i atmaten-nneɣ qui sont organisateurs, on leur rend hommage, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i taddart n Igersafen à l'occasion, yeɛni. Donc nniɣ-asen amek, d acu le secret i tesɛam bac ad tessiwḍem, ad tleḥmem akk taddart akkagi. Mačči kan taddart, teffɣem berra i taddart, tleḥmem akk presque tamurt n Leqbayel, l'Algérie akk, usan-d Twareg dagi, c'est vraiment très, très encourageant. Nekkni, nekk ttnadiɣ ad fehmeɣ sser n wayagi, ad ɣ-t-id-mlen bac l'expérience-agi, a wi yufan, ad tili partout akkagi. فن، موسيقى، رقصات، تراث شعبي، مسرح وشعر، كلها اجتمعت هنا، هنا في هذه القرية، ترسم لوحة فنية تعكس الثراء الثقافي والتنوع والسلم، وتبعث خيوط أمل لوطن ما تزال النساء تروي حكايته الجميلة. لوحات كوريغرافية لطقوس قديمة توارثتها الثقافة الجزائرية جيلا بعد جيل. Bon, l'événement-agi, am wakken nezmer ad d-nini, mačči d nekkni i t-id-yurganizin. D l'événement i d-iruḥen ar ɣur-neɣ. Comme iruḥ-d ar ɣur-neɣ, nenna-yas mreḥba. Du moment que nekkni netturganizi depuis X temps, am akken teẓram, le village le plus propre, nurganizi, ça fait waḥed 2 ans de ça. Comme nréussi, newwi-d le premier prix. Donc, le festival yecban wagi, nezmer ad nurganizi mieux que wagi. Ça veut dire, nezmer ad nurganizi, du moment que nesɛa thiqa, nesɛa l'union, ama s tmeṭṭut, ama s urgaz, ama s ugrud, quel que ce soit un citoyen du village, nesɛa lxawa, nezmer ad nurganizi plus que ça. Mliḥ, mliḥ, u tqwan lɣaci, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Asmi tefra tegrawla, kkren-d yimɣaren-nneɣ d ixeddmen nniḍam yeǧhed, igelli yettaweḍ-it lḥeqq-is, tawellit-nneɣ ma tezweǧ ar ḥedd tuddar nniḍen, ma telluẓ, ad s-tefk taddart-nneɣ. Taddart-nneɣ i d responsable. I taddart-is, taddart-nneɣ i d responsable.